Suksma, Ida Dané titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Suksma puniki sareng sami sampun kayun nonton, ciri masyarakat sareng sami penonton sampun ngajegang melestarikan seni budaya. Kayun nonton titiang suksma, napi malih kayun ngalih malih nggih. Napi ja ada karya jumah Ida Dané sareng sami jeg alih tiang, hubungi www.topok.com.suge.kaligae. Di ngalihé gratis, Ida Dané sing perlu mayah, santai. Di mulihné biasa ya bayar lah. Tiang pragina polos, nyangetang sing gedé itu ada ya tunas. Sing ya daga ya ada kan ibuné. Biasa, mangkin titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Sira tan kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak duit tan kayun tepuk tangan. Tunas icang pangénggal sugih. Nunas tepuk tangan sareng sami. Pati makejang demen sugih masyarakat ini. Napi mawinan titiang aturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan. Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan, peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat, nyidang iraga ngrejeki. Sampun polih rejeki, anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya kén Ida Sang Hyang Widhi, Déwa Yadnya, Manusa Yadnya, Buta Yadnya, Resi Yadnya. Manusa Yadnyané élingang ngalih drama. Tapi jadi karya nyak ngotonin, dugulanin, ngabén, peroras, ngantén, ket kemelesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksma, yén sampun sehat, mawon titiang ngaturang ring Ida Dané sareng sami, mangkin jamané sampun penyakit yang pisan liu kéweh gitu. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, leper. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ya gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati. Jeg gagal nyebrang dadong dia. Umahé mula kangin, warung mula kauh, jalan raya besar. Dong beli kopi, nah dadong kan beli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk dulu kaju kopi. Konen liwat mun gagal nyebrang. Nah, nika mawinan sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun sehat, iraga ngidang ngerah karya ajak makejang. Patut napi ten? Nah, yén banyak sehat, ajak makejang, makenyem. Titiang nunas ica sareng sami, Ida Dané, yang ingetang kedék. Nyaka banyol, nyaka tengal, dramaé ja kedékang raga. Nah, kedék beli pok lu. Ah, mara seken. Sing irit Ida Dané. Nyaka banyol ja kedékang raga, karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa, ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedéké kéweh, tepuk jeneng tiangé, ingetang kedék nyak makejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Mau bangli apa? Mau bangli ODGJ dah. Makejang iraga nak buduh, ulian HP iraga lung, ulian HP iraga buduh. Tiang ngelah timpal, ija né lir, bo OTW. Napi kepanjangan OTW? On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, ya jumah aku bo majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu saja. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetep makenyem aja. Ada. Sing kenyem ci lir. Wih. Nggih. Dharma wacana ci dini. Ah, adi dharma wacana. Men to. Menghibur Ida Dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa Ida Dané ini nonton drama go. Tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Terus origi tepuk tangan? Banyak semangat. Oh, gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, Tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menapa? Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Ah, inggih, suksma Jero Bendésa. Mara nengok Jero Bendésa. Mun saja liuan kén Bendésa tutur ci. Aja cang éran menekin ci. Adi éran? Liu san ci nawang penyakit, akuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yén cara cang papat liun penyakit. Abesik. Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Pat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia. Ada setia. Yén penyakit lacur. Bulénan, keret, kudis itu bu penyakit lacur. Bu cager sing ngidang meli salep, sing ngidang meli pupur, yang meli salep kan bu sing ngidang lacur betul. Woi. Méh. Pantes bulénan ke kedih, sakal goban sini bu tiga dua satu. Apa tuh? Telu tuan. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit leper. Leper. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Mih. Itu penyakit sugih tuh. Sugih. Cang ngundén ci, Lir. Engkén? Sekondén sugih ci da stroke nah. Adi gitu. Bangka bisa ci. Ci kan stroke nih. Hah? Kan ba sugih. Ah, adi cang orang ci mati. Aja jati nyaman di cang sugih niki ring Bangli. Umah agén matingkat telu. Benar. Ci da rumah tabuan. Ais. Téné kali sasuan. Bin. Tén macéléng itu boya pules. Campah ci. Aja nih. Dia ngawak. Engkén? Cang sing ja ben orang ci sugih ke lacur magenep ci. Mana? Nyén melinggih dini? Nyén melinggih? Sang Hyang Licin melinggih. Sang Hyang Licin? Oh, cang dadi sadeg sing kayun Betara melinggih. Adi gitu? Ijo magisangan. Maserat-serot. Yén ada ujan. Oh. Satus pindo kena nih. Buat tawang sih. Satus pindo. Satus pindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Woi, ini buat ciri-cirinya meripet nih. Adi gitu. Kudu sing pang ci idup. Sing ja gitu. Men? Pedalem cang kudu nih. Kéngkéné? Sing ja cang pripit. Men? Majemuh kudu ija nih, aneh. Angkat sampo cang irit. Masana saset. Oh? Kecrit dah saset bisa minggu angon cang. Kuala sabun cang liu nyang. Adi gitu. Mua cang misi di men mune. Oh, jani umpama yén penyakit hobi apa tuh? Bah, kencing manis tuh. Adi kencing manis? Asal ada nak kencing manis penyakit hobi tuh. Engkén tuh? Hobi ini mengencingi yang manis-manis terus. Wih. Bahasa penyakit hobi kencing manis tuh. Oh, yén penyakit setia apa tuh? Ada. Tuh madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini. Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia tuh. Modelnya kéngkén? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Nyak ben dini ditu kan berbahaya tuh. Makanya penyakit sepilai sedang. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jani cang matakon kén ci yén kéné. Bangkiang cang sing wani cang. Adi sing wani jemak bangkiangé sing dadi cang. Joang lima. Magenep-genep orang cang gitu. Saya konsentrasi cang buyar. Sing, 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 sing. Yo, yo. Tenang aja, Ci. Oh, iya, udah, Pok. Woi. Cang nak apa penyakit lacur nih. Ida dané ya sibak nah wancang sing meni begini. Nah, nah, nah. Jaga jarak, Bu. Né kasung, né bungkung né. Oh, né madan Baduakik pican Betara Rajapati lah wancang. Oh, pican Rajapati tuh. Manik Banyu. Manik Banyu. Manik kan Manik Banyu. Né boleh nyalang. Né, né. Angon ngubuh kucit. Gitu. Né ida dané makejang ngubuh kucit. Oh. Né tunas wangsané bang kucit, jeg 6 bulan céléng gitu. Wah. Pas keras bobok sih. Men 6 bulan sing dadi céléng, duh kucit ubuh. Kelinci ubuh. Ayun. Oh, jadi jangan takut. Makanya ida dané protes baru di belakang. Adi ya? Sing dadi ganti sapu dé, Bok. Oh, saja. Imang main ngigel ke ganti ya sapu. Tiang sing sombong ida dané di tiang sareng sami, tiang terjelacur cuma tiang samas ngelah saput. Oi. Buya samas anggo naik, doni breng-breng anggo. Mana samas tuh makejang jelekan ini paling lungu. Apa orang ci jadi 500 tuh penyalatik. Nah, tapi nah. Jangan memikir saput yang saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirate. Adi bangun bubur pirate. Adi bangun itu kéngkén. Makanya sing idang uliang bini ya mai. Bo pirat tuh. Bedungkul dalam puri kan aku dia. Oh, sangat iya. Mau budel kéweh-kéweh ngartiang nih gitu. Oh, gitu. Cang bukan dilah urusan gitu. Nah, sing engkén. Liusan ci nawang penyakit cara dokter ci. Wah. Adi maksud ci artian. Sama takon kén ci, kén duakan dokter kén bingkil. Jelas dokter. Si. Penghasilan dokter sekali melitang rok pelit kaplet. Engkén tuh. 100. Wih. Yén cai orang ci bingkil tuh. Yén cara cang duakan bingkil. Adi bisa dong. Ampura Ratu Ida Dané titiang maka sareng sami menawi tu wénten dokter ampura niki basa lawakan. Nah. Cang bingkil. Oh. Muka bingkil. Nah. Aduh nama pasal sepeda mati. Ngidang cang hidupan. Si dokter. Nah. Abang jelema mati ngidang cang hidupan. Cici. Amah dokter ni. Hei, ci jelema lengah. Engkén. Adi anak mati pas yang ke dokter. Menija apa? Iya, kan yang mati itu kok sétra, Bu. Dedonang banyak. Hah? Nyang nyang oh nyang eh nyang anjing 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 ber. Mémé tiang mati. Sewang ibu kompor. Sor nah saja kit. Oh. Takon masyarakat nyén mati puak. Bener. Bingkil i dolir mati. Wih. Wah, ajun. Saja, Ci. Ci pragat mulih kan ke umah kaja nak kéngkénan nih. Hah? Men ci mulih umah kaja nih. Cang mulih umah kaja. Oh, adi kaja kaja. Ya. Umah cai bidang danu kaja sing ada o makejang aja melengah aja ngomong. Modelnya kayak gitu. Kaja. Kaja, kaja. Oh. Yén baju? Baja. Meja? Meja. Kemeja? Kemeja. Sepatu? Sepata. Kaca? Kaca. Pipi? Pipa. Cai matakon lengah. Jumah kaja tu sing ada e makejang a. Oh. Kaja, kaja, kija, kija, kemeja, kemeja, meja, meja, baju, takonang sepatu. Cai ni lengah. Icang anak uli jumah kaja, anak munyin jumah kaja tu nama lo kena dapat sangat tangan dia pun beli sutan bungut kami hati-hati cang anak sungut saja bah. Karo mercon bungut ci. Adi mercon. Cek kerepatan kendo. Ih, nak mulai jumah kaja ni di bidang danu di Batur mula kita munyin ane. Ih, dah beli hang icang eh. Sing, sing, cang, cang matakon kén ci. Kéngkén keadaan jumah kaja. Keadaan jumah kaja di bidang danu. Hah? Di Songan. Hah? Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup icangnya 99. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Wah, ngomong aja dia. Saya maksud saya, sia-sia, kan sia-sia. Oh. 99 sia-sia, raga jumah kaja sia-sia. Sing maksud cang hasil pertaniané. Aduh, hasil pertanian jumah kaja nyaman nih ngaran awang nih. Kéngkén, kéngkén. Hasil pertanian jumah kaja cara di bidang danu nih. Hah? Wih, bawang ada, Sonada, Tabia, Maradona. Kebasa. Eh, bawang ci. Kéngkén. Keras udah bagus nih. Alang ngangakang nas kuluk begini. Sorry tu. Bah, sorry tu. Baru uling duni ci mencai-cai terus. Nah, jadi cek cayang bocah sing kéngkén. Udah bagus cang bang sundang baru. Oh, nah, nah, nah. Ini diparkir di dalam belakang. Nah, ya. Aduh, udah bagus belinya udah mau aduh. Pada jebos aduh di Arda Chandra, oh. Di kalangan terbuka. Oh. Iratu percaya-caya. Itu angsutan ci. Itu ada tas resek barang. Karena ada cicing san. Oh, apa ada cicing? Betul, ngisi tulisan tas resek udah bagus. Uluknya nyamping ini. Hah? Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galakan jeneng cai gin kuluknya. Oh, tuh maksud cang. Adi ada tapi pemain sepak bola, Adi. Maksud sini? Men, tapi Maradona tuh. Maradona sepak bola kadang uli Argentina. Mana kéngkén? Maradona, ini Maradona kan ada buah. Baru. Oh, sing ada buah, oh. Maradona, kalau ada buah cara kacanya udah mulai cepet lah Maradona. Ih, belum hati nih ngomong aja sama kacanya Maradona kalau ada buah. Oh, nah aja ngerti kan? Kula ada jair ada tipat tingkah karena juang apa dia limana dilakun kuranan pelewang timpal wah. Iya. Banyak, Panji. Men, tuh kéngkén tuh, ané hasil-hasil galian itu, truk-truk itu. Wih, jani ada ngarah dadi ngaba penelok kan ngaba bias ngaba truk. Adi gitu? Wih, sing dadi yang. Adi kecing tadi. Di opak warisan wisata dunia ngara dadi gabah kemu. Oh. Nyanan turisane sing ada Bali kemu, iraga pariwisata Bali ini bisa anjing. Saya bungut si swata tuh, si swata tuh. Aduh. Adi icang beli pariwisata tuh. Coba pariwisata nih. Ah, pariwisata swata tuh mungkin nih. Kenapa lagi kita cara kancang? Aduh. Nah, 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 kamu aja, Bu. Icang bingung ngomong aja nyaman nih. Nyaman nih, orang ngerti aja ngomong aja nih. Yang tadi yang dikajak itu ngerti nih. Dia mau beli surat buku di sana nih. Atau mau truk-truk nih. Ini ada truk apa, galian C. Ah. Di Culalita ngara nyaman dah kemah. Ya, di Culalita apa tuh maksudnya? Culalita. Culalita. Uli Batur, ah? Terus di Tabu, Bukit Menting, di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Yang ada truk nyaman dah kemah. Adi dah kemah. Ih, karadang, Pak, karadang. Karadang tuh mundur, artinya mundur. Aduh. Iya. Stres yang ngomong aja, Ibu. Enak mula. Nyamannya di Bali, onyang nawang daja di Bali kan, di luar Bali sama Hindu nih, mau nyawang dah karadang mundur. Karadang, karadang, artine mundur. Bawang ada, Suna ada, tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya. Oh, itu artinya. Karadang mundur. Mundur. Dah pada sangat tangan yang ada kita dah mundur. Yen mundur itu karadang. Karadang. Yen maju. Apa dong? Grestong, grestong. Yen maju. Grestong, grestong. Yen mundur. Karadang maju grestong, artinya gres ketuang, gres ketuang, itu cepet, artinya cepet. Duh. Aduh. Nah, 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 kalau yang ngerti, Bu. Yen maju mundur. Maju mundur. Karadang ketuang, karadang ketuang. Yen mundur kan? Iya. Mencari tukul. Ih, nyaman aja ngedekin, Bang, ngedekin aja gigil kan. Iya, iya, iya. Ya, pertinyian nih. Bahasa truk tuh. Bahasa truk. Makanya Ci do Cuki do masih truk malu lah. Nah, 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 nah. Kayak itu cara kajian nih. Oh. Icang, Pak, minggu nguli, Pak, ngarang aturan ayat ini. Ah, minggu pemulih di puri dini, Pak. Oh, tuh, Ci banget hilang, ah, minggu sing ngaturang ayat. Inget aja ke tugas dari Icang, Pak, muli cuma kaja nak bu inget cang kin tugas kuala ngayah sang inget. Awak di parekan engken tugas parekane. Ini di puri. Ah. Puri Surya Kencana. Surya Kencana, Kencana. Cara kaja. Oh. Nah, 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 kanggo, kanggo. Puri Surya Kencana. Ida Dua Agung. Bener. Para Ratu sugih. Sugih. Wih, sing kuangan buk. Sing kuangan tai raga jak dadua. Sing kuangan tai? Men celeng siap. Siap. Bukan sing kuangan tai. Oh, jangan jaki tugas sih. Tugas ngubuh siap. Ingat kan lagi tugas sih bagat jangan. Ingatang Ida Dua Agung. Oh. Dua Agung Putra. Tugas si alit. Tugas si alit sungkan rahat. Tuh. Kayang jani Ida bertitel BA. BA ne? Bongolane. Tuh bongolane. Sing nyambung iraga ngomong anginan awangan ya. Men pemargine ben tawang ki. Ya cara jani penyakit asam urusat. Apa tuh? Asam urusat. Asam urat. Tuh, Bu. Asam urat, bungut. Asam urat. Oh. Yang penting kan urat cang sing asam. Cang apa mawinan cang sing dangkil? Oh. Ah, minggu cang. Tuh, Bu. Adi ci emosi. Menajo nih. Tugas di puri cang kan nyemak. Ci dadi parekan ingetan ke iban ci dadi parekan. Ya. Masak cang kan nyemak gai. Aduh gajeh, ci bareng nake. Ida Dua Agung sing repot. Cang, ini repot cang di nyemak. Wah, ci ya betul dua cang. Cai. Ya. Ternyata masih bagus bukanane. Kena cepok langsung pulas nih. Berat nih urusan. Nah, pulasang iban sini. Jadi keruro bencana. Lir, mati, mati den ingetang nah. Ada utang, cang maye. Termasuk kurenan cini cang iwang. Da ci sangat nyen, oh, aliang iba tongos seni luung. Da mengganggu bin. Nah, né baang bekel. Bekelang. Aduh, sing ajinan. Kabuah kita ngepeleng. Uyang-uyangan nak semua kebluk. Wih, mesti melaib. Wih, mesti mekelin baju. Baju apapun enak. Iya, man baju wisuda aja kotor. Padahal aku sing taén masuk. Ini ngomongin, nah, pang tawang aja. Kasaluk kada dipampir, Nas. Iya, laku di lembok keta-keta, biar moko keta kender, Nas. Mara ja, mara ja kula ka dini gaung-gaung jeg saget. Ija ya jelema sing inget kén geginan. Tawang Gustiné sranang srendeng kéné jeg ngalih-ngalih kén. Dwagung! Wéh, mampir, Dwagung, mampir. Hah? Mampir. Baik. Sekarang bahasa Indonesia, cek mampir kija, Jaci. Mampir tu mampir. Kija mampir, singgah kija né. Mampir tu singgah artiné. Mampir né. Sing mampir adané. Tapi tu. Mampir. Tapi tu. Mampir. Niku. Ada sangatma kentayangan sing maan tongos. To begitu, gede, gede. To madan pampir, sing ja mampir. Mampir to singgah adané, Wak. Oh, kénten. Dija ada kéto. Monggo. Mampir ku énten. Dija singgah. Dija, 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 dija. Waduh. Cai ja magetan. Tapi lu. Nah. Ayo, ayo, ayo. Hei. Hei. Asal alih bener tekep cunguhé. Oké, dan. Asal tekep cunguh sing empuk bener ngalih. Ayo, kan. Tekep cunguhé. Wah, sing, sing. Dah, dah. Coba guna. Ngalan mati nekep cunguh, ya, gini. Sing mati, ya. Aduh, aduh. Kan ada cara lain tuh. Hah? Ané lénan tuh. Lénan. Wih. Kéné carané, nah. Tapi tuh. Amun nekep cunguh makelo, nyat tangkiané. Tapi tuh. Bang, ayo gegemet. Kesuna. Tulis sing jang di kita ate. Sané jang digital téh sing. Kaya, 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 kaya. Wéh, tulisan Cina. Tawang titiang tulisan ini. Apa tulis? Tawang ki artiné? Lesepet kere takeku. Hah? Lesepet kere takeku. Apa artiné? Dinulisé cepet, diberpikiré otaké beku. Wéh. Bahasa Cina ada tulisan. Itu nekap jungan. Wah, sing kéngkén, sing kéngkén. Dot muktiang. Oh, nika. Dot muktiang. Ya, coba nih, coba. Oh, nah, nah, nah. Oh, sing kéngkén, sing kéngkén. Oh. Ci paling alih tongos, Ci. Iya, itu. Dadi dini yang ngoyong, nang udah itu ngoyong. Oh, ngéten. Ah, ngoyong sing kudiang. Oh. Mancan suud, oh, bungut titiangé. Aduh, ngaé-ngaé kan, aduh, nyengak. Wéh. Ya, boleh lah, toh. Wéh. Oh, ngical sing. Polos. Polos, polos. Oh. Waduh, sing, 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 sing. Tenang, aduh. Hah? Nggih, titiang. Hah? Sing, sing berat awané ini, nih. Ini, aduh. Oh. Mampir. Halo. Halo, halo, halo. Pasti nunggu ya. Polos ya. Samu ngapa tulis segene polos? Hampir. Sajan gagal. Ah, nah. Aman lah. Aduh. Aduh, bumat ngangén parekan titiang. Sing, sing ya kéto. Tiang kurenan sedeng bajang, oh, jumah tuh. Hampir nyegek baong. Aduh, obah. Wéh, nak, engsap. Kadén nak bos saja ya bangka, tuh, tuh, tuh. Malah kadang tulisané ya hidup ya. Baongé cekek. Nggih. Sakit, tuh. Kan sakit, tuh. Kéngkén. Sungkan, tuh. Mangké, nggih, carané, tuh. Ah. Banyak sakit sirah pampir. Oke, kira jadi itu. Titiang lah teori. Menang. Oke, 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 oke. Ratu bu sungkan-sungkanan kalau bangsa Mongol, menang. Nah, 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 iya, nah, bu Mulai sungkan, bebino, oke, Ratu bu kumat asam urat itu. Ah. Oh, ya, ya. Jani, Bu. Kadukan. Kadukan, dong. Lain pampir poncol nas. Pampir. Nah, ada pampir maduan ini. Pampir apa maduh? Aduh, aduh, gitu. Aduh, jadi ada pampir, aduh, aduh. Wih, apa baju sini? Cara imang baju toga nih. Pampir. Kalau imang wisuda ya. Ngut, Ci. Mbok tawang kéto, duh, kemu neki apa? Iya, Bu. Ija ada nak bajang, kemu apa? Mari dia cetlut kan dong juru mapalung. Ci sorot ané jorok-jorokin. Tekap cunguh, tekap cunguh, tekap. Mesti nekap, Ben. Ben nekap cunguh. Karena mau makapluk, bu sirahné bocol. Kemu kapluk, ah. Aduh, ngaé-ngaé kan, aduh. Aduh, yang ijem aja ada di kéné. Niki wara kaduéné di topok. Men dipun mara antem cepok pulas, jangan takut, Bu. Titiang. Bener, paling ngalih cilin dulu juga ambil ngesanang srendeng, ngalih-ngalih sing dipun daya gendini. Wénten napi, Du? Wénten napi? Ada butuh sing ling di puri. Nggih. Nggih. Nu penjak nangkil jadi pasti penting. Itu ya. Oh, penting. Penting, yén sing penting. Sing ada butuh sing main ke puri. Aja ambil nunas jinah. Nah. Nunas pipis, ambil tangkil. Oke, dan usut manunas pipis. Lumayan mau belanja. Lancaran. Oh. Nah. Ring. Yuk. Cara mana Cara layangan, jangan ipik, Bu. Pacar suwe dengan kesemutan baik sini. tiang kén beli ada dorén tiang. Nang tegareng tolih beli. Kaluihan gumi di dini. Enter tiang nglawan beli rasa bungah tan panganggo tiang. Kén mawinan kéto. Panjak-panjak makejang semuyung sing ada bani luniat. Kén ukudan tiang nglawan beli. Dong da beli kadéna ajum. Pang sing sara sesengaké, raos anu yagung cara waluh, mungin jit kabaos. Uling mara makebles, uling di kori baraké, rasa sing di mercapada keneh beliné. Kénkén rasa di swarga, swargan Ida Betara Indra kadi rasa. Kéto buat kawagungan puri, kaluihan puriné dini di Surya Kencana. Sing awanan Ngurah pang nawang. Né pinaka cihna Sang Nata Ratu Luh ané ngamelang jagat. Awinang sida buka jani kabaos sagalak sagilik saguluk salunglung sabayantaka kerta rasan guminé. Beli, yén kéto mula pekeng beli jani ajak tiang. Nah. Kéwala pang tiang gén mragatang raos endi. Diolas tiang ngidihkin beli. Da lebihan beli kéné muda. Mekengan, pang sing beli nitih tangkah, mapan luung guminé, melah guminé, sing dadi pragat panajak dadua beli. Mula tuah saja, sangkaning panjak utamané, awinang ada kabaos, asih punia kelawaning bakti. Tuh, tuh, Pak Keto, Bu. Kéwala dot tiang matakon kén beli. Awinang kéto. Nadak cara pautusané pedek pang pedek tangkil. Oh, sida anaké agung. Mirib beli nawang. Apa ada pakebeh buin? Né rasa beli kebunga. Tondén ada kadi rasa aduang uku suba pasebané. Jani buin ida anaké agung ngesengin pang sida tangkil semeng jani. Ada yang begitu, pang sing sangkaning tiang ajak beli, aliang ragané tongos. Lén, sudejan puri, yén suba pragat sang satu. Ini benar, kurian jangan ini. Sot, sot, surya candra. Turunané wedan ira. Pidaging nawegang kadi mangkin titiang matur sisip ring Palungguh Cokor I Déwa. Sejatiné gumantiang mop titiang antenang. Buat tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa medal saking kalih saking Gelung Kori. Sapunapi waluya Ida Sang Hyang Surya, Ida Sang Hyang Candra, Semar Ratih Palungguh Cokor I Déwa mapalemahan pamikiran jagaté sané prasida gumanti nyinarin jagaté ping kalih nyetipun panjak ritatkala kapetengan. Inggih, Ratu Dwagung Lingsir maka kalih. Yukti patut kadi atur belin titiang. Titiang ten malih ngwawanin rumasa titiang ngungkul ngajum Cokor Déwa. Gumanti sané saratang titiang mangkin, ledang Ratu mangkin disampun titiang napak tangkil wénten riki sareng mawudana sami. Napi wénten jaga kabaos raris-raris Ratu. Paman Agung. Inggih. Kéto masih Paman. Inggih. Jag setata ngajum paukudan. Jelé melah nyén orang melah masih paukudan Paman. Pamekas pangobatin Paman ini abdiang. Suka lila saja kayun gelah di tepengané jani. Nepukin ia I Panjak padampian ngaturang bakti tangkil merekap inggih. Masamitu lantas nyunyur manis. Ritatkala lakar ngaturang ayah maikep. Kéwala disubané lantas kayun-kayunin gelah Paman Pejah. Kéné suba pangastiti bakti Ida Sang Hyang Pamekar. I Panjak makejang subakti ngaturang bakti. Gumi gelah wangi, sing kuangan pang. Dini tongos gelahé. Liang gelahé ngiring Ida I Beli Agung ajak kerauhan. Inggih, Ratu Déwagung. Né mangkin dahat titiang gumanti nunas. Yén indik pamargin jagat duéné ten malih titiang ngaturang napi-napi. Né tunas titiang mangda lédang, Ratu. Micayang baos ring déwék titiang ring kriana patih sami. Napi gumanti wénten suksekel ring sajeroning pikayun. Nika lédang, lédang runtuhang wacana ring titiang. Mangkin, mangkin té dumun Ratu Biang. Dong udah dados pramangkin matiosan swabawan beliné beli. Dados titiang nénten uning. Beli nyungkan kayun. Beli sungkan beli. Utawi titiang kirang ayah-ayahan titiang riangan beli. Inarang nikain titiang Ratu Biang. Adi, kemudian déwa salah tampi pemandikan ini. Sing ada nyén kayun. Wéh, yén kéto atur pangapit déwa maputan. Rasa gargita kayun. Walau mirip yang bisa. Rwa bhinéda di jagaté mula sing dadi pasahan. Sida benang jaminé gelah. Naon ia Panjak. Ngorin ia Panjak. Tangkil. Kapining pungkur gelah benang jaminé. Kéwala mirip paman. Suksekel kayun gelah benang jaminé. Panjak né mula sayan gelah. Ia I Dukuh Tanggun titi. Dong dadi telung masa, sing ngaturan upeti mai ka puri. Nah, kénkén ia, ada apa ia? Inggih, pidaging nawegang titiang Ratu Déwagung. Yén indik upetin jagat duéné, kabaos kadi mangkin suksekel ring sajeroning pikayun. Asisi kangin sané widaning titiang, sané gamel titiang, ten sampun wénten katur ka puri. Manut kadi sesuratan sané ring tangané Cokor Déwa, sampun jangkep sami asiki ten wénten nyelek upeti duéné. Yén indik kasisi kauh punika belin titiang ngwawa I Tanggun titi. Idayang Cokor Déwa mabaosang. Hah? Kemudian prajani nguntul. Cara siap matatu di bong. Ya. Hah? Ya, aduh. Sedang melawan besar di Anak udah kawin. Masang KB, masang KB. Aduh. Kadénu bayun di déwék cara bidan. Hah? Mabet dogén lagi nantang ibu. Bayu bejenik, betua, besayang serunung, kena kéto, nah. Ajum bayu. Tangi metangi déwa nih. Ajum bayu. Kadén nak ing ipun ya, ya, cara amun truk kada pohon. Nih. Wéh, apa kalian itu? Dia yang negak, Dik. Aduh. Dia misi negak, main, dia main. Misi negak bareng-bareng aja, Aji, kelawannya ibu. Lah, Adi, lah, Adi. Adi, lah. Apa ngawinang? Ibu nak jegég, tiang nak serandang-serendeng. Eh, dong orang kéto, dong orang kéto, yén muné bagus si déwané. Aduh, masih nak orang bagus. Yén suba orang bagus, kedék. Boyun nu masih orang bagus. Kan sekahnya orang aja, sekahnya orang aja. Mula ibu. Suksma, suksma, suksma. Sang bagus, Déwa. Oh, beda orang bagus. Masuk semua di. Kalau punika bagus, saya regan kayuné. Nang melang-melang, Déwa, makayun. Nggih, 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 nggih. Oh, kuda aji ngelah pianak ini. Kadén ngal wah ragan déwané. Yén ngawai déwa ngapa tika, ngapa pulaksana, makanya kok kéngkén dadin ini. Cek pragat déwa gradak-gruduk, kuda suba yusané déwané. Tenahang naé jani, ajiné déwané suba lingsir, ibu masih suba lingsir. Oh. Kéngkén raos ibun déwané. Benyul widiné ben mani ben puan séda lantas aji. Nyén kal ngentén linggih ajiné. Sajaba mula tuah déwa. Pang prasida déwa malinggih di singasanané ngamel jagat. Pang tawang déwa dadi raja, raja diraja. Oh, ih. Oh? Berat nika, Bu. Adi berat. Saling dadi raja, ngitung gumi ajak liu. Ngitung déwék kedidian pesanang. Eh, ngajang saja. Mangkin, mangkin duur Ratu Déwa Agung Putra. Manut baos Ida Anaké Lingsir, jung ibun Cokor Déwa. Wantah patut pisan, yadiastun nénten mangkin Cokor Déwa kadegen dados panyeledi. Mlajahang angga dumun Cokor Déwa ring Ida panglingsir-panglingsir duéné, ring panjak-panjak duéné naler. Maguru Ratu mangkin irika disampuné pacak Ratu wau sumanggup ring Ida Anaké Lingsir jaga ngentosin nyeledi singasana. Iya, oh, bener niki anu nih, Paman. Oh. Paman Ngurah. Tiang, nak Paman, Paman Ngurah mau bener. Kayu ngaji nang lo kok kéto. Jani aji ide kapin ragan déwané. Kemu déwa majalan. Mururuh sahananing guru, pang sida déwa kaikan. Nah, déwa demen malancaran sambil mapanah kija. Di suban yén ditu, kénkén kayun déwa nyinawang sambil majalan. Nepukin nak luh, nak istri. Oh, yén ibu nak sing kéto, sing sanget, sing fanatik kok. Nika ampun. Yadiastun wong sudra nak jaba, yén suba i déwa demen, ibu nak setuju, setuju dogén nih. Dados, dados. Tadi kemudian sih. Tadi. Oh. Ibu nak lingsir wikané. Bijaksana adané. Sing jepenate pengaruh nak kéné. Iya. Oh, pembina kasta, to, to. Patuh, anu. Kemudian aji ngelah pembina kéto. Neng nganggo kata nak ragan déwa. Ya, ya, ya ampun dikaji. Titiang nunas galah pungkuran titiang pacang ngiring. Mangkin titiang pacang ruruh sang wikan majagi mlajahang déwék sambil titiang maburu, sambil nyingak-nyingak calon. Calon. Luning yén wénten yén nak. Jalan deh, Bu. Nggih. Oh, titiang du. Lir. Titiang. Lang ngiring. Panah, nggih. Panah, nggih. Preman ngiring. Ngiring du, ngiring. Nggih. Utawa kéné kira-kira dulu. Gusti, pamit du. Nah. Ngiring. Nggih. Oh, di puri kena pipis, kena déwa. Tiang pamit, tiang. Ada. Ada, ada. Aduh. Margo. Awak kali tomo sing bisa. Jeding. Ngiring du, ngiring. Ngiring. Ya, sudah pamit, pamit, Ji. Arep kamu naik dewa margi, naik. Meh, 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 meh. Pamit, Ji. Hah? Inggih, Ratu Bapa. Kéngkén raos gelah sandanya clingsa. Melang selang ya duka tangun titi. Kéngkén nyet kenah ya nih. Kanti telung masa ya sing ngidang atur titi. Agung. Pang sida agung nyelah. Serahina kadi mangkin bagian titiang mrika ring Tanggun Titi, Ratu Agung. Inggih Ratu Dwagung. Duaning sampun ledang Ratu mapica sangka ring ipun. Banggiang mangda seleh mangkin mrika ka tanggun titi. Punapi kawéntenan ipun di tanggun titi sapunika. Sané mangkin ledang Ratu. Ratu. Inggih. Beli. Kénkén dadi kéto semuh semitan beli bakén tiang. Mirip yén kéné keneh beli, mirip beli sumenia kén déwék tiang, mirip tiang bisa ngliak nih. Mawinan sing idap beli muncul tiang. Kénkén sujatiné beli. Kénkén? Luung kenyuh cainé. Yén sing mara di ajeng Ida Anaké Agung, yén sing di paseban. Mirip ada bungut lema makisid pang kawang cai. Dong aluh pun cai ngilukang. Da nyén cai kanti nutur, mara atenga munyin cainé pesu. Buka keneh beli agung. Ya, tiang bebeli salah tampi. Salah tampi? Nampénin keneh tiang né lah ayu. Apa mawinan tiang ngraos kéné? Tiang ngidih kén beli, yén ajak magenu wirasa buka jani, diolas isin basang to da penék ka bolo dah. Pang bisa beli madingang raos, ngincepang kénkén sujati nyet keneh tiang. Siap. Nyekala san beli sing Bagian cai agung, jelema cicing kita dua. Hah? Hei, aéng bet cai ngilukang, layah tanpa tulak. Ngemanisang cukuh di telun, cai mai tekén aku. Nah, beli. Hei. Yén beli pangrasaan ka kéto, ngenyetang ka kéto, apa raos tiang kéto cara nyet beliné? Ini. Ya, tiang terima. Kéwala tiang ngidih kén beli. Jani melang jelehing i dukuh tanggun titi. Eh, malu dukuh tanggun titi. Tan bina waké ada nglongos di sisin jurangané mara pang tawang cai. Rasa duat mapidulung, raos cinulungan aké buka beli. Kéwala sarang kayu tuh. Tali suba lapuk, tuh beli anak buka cai. Kénkén, seginan waké pun ke tengah jurangé. Bangkau yagung kedék bolon cainé. Ini nah, buka raos tiang malu, melang beli nyelehing dukuh tanggun titi. Pang sing pelih ban beli nyemak gaé. Madi puan beli kal nerima palané to. Nah, nah. Dadi iring tiang. Liu cai nutur. Nah, kalau waké nuturin cai. Mara nyén waké. Cara siapa teko? Mara waké nyongkok, da nyén kadéna waké kalah. Waké nyongkok, ngalih kena madan selah, pang nyidang aku ngalih kena madan lampung lisik. Walau kéné, da nyén cai, nyai, ané satinut tekén pajalan I Ngurah, kedék cai jani. Ayo. Dingehang raos wakéné jani. Melang ngaput bol cainé. Yén sing mati ngreres, masilur sabuk pada waké adané I Agung. Kénkén, ada né bani mai. Tagihan kénkén, macérék getih cainé. Waké mula tuah I Agung ané tukang cérék getih di Surya Kencana. Jag sing sida ban demen pesan mati jani, Luh. Jag sing ada sebat yang bedik, jag demen, Luh sing ngrasang demen itu. Sing ngrasang liang itu. Aduh, Luh. Ya. Dadi patuh pesan yén keneh waké kelawanin tiang. Yén di pelengan buka jani, rasa bedik alih seperti sing ada, Mbok. Kénté awinan buka kéto, nang mai malu, Luh. Né ngranang iraga demen itu apa, Luh? Suba ngresepan, Luh. Tunggu tiang mensing, Mbok. Ané ngranayang tiang liang, pelengan buka jani sing ada lén, Mbok. Réning misi buka pangajap i déwék ajak makejang dini. Pangajap i bapa, Mbok, kelawanin tiang kéto masih nyaman tiang i Mbok, Luh. Mara adané, prasida nangun karya ngenteg linggih dini di sanggar. Tuning awinang tiang liang, Mbok. Diastu iraga kenyel, jag sing marasa kenyel. Tuah saja, Mbok. Buin besik né, Mbok. Dugas imang karya né tawang, Mbok. Makejang nyama braya uli joh-joh teka mai, Mbok, Luh. Matetulung kapining i déwék dini, Mbok. Sajan matetulung gegaén masih, maban-aban ya masih. Aduh, ada teka ngaba biu, ada teka ngaba baas, jag uling dija kadén, jag makejang nah maban-aban teka, sing to masih ngranang demen iragané. Iraga sing lah apa? Iraga lacur, jag nyidang dadi iraga makarya, sing to ngranang demené, Luh. Duh suba, Mbok, Luh. Dadi agung suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi kapining déwék dini sakeluarga. Kéto masih ning awinang, ulian lampah i bapa dukung dini di Tanggun Titi. Saja. Dodé mahawinan makejang nyama braya nisih kapining déwék, Mbok, Luh. Saja, cak raos, Luh, to nak misi pesan, Luh. Wah, beneh, Mbok, Luh. Nah, né jani pangidih tiang kapining Mbok. Unduk apa, unduk apa, Luh, ya? Mbok, Luh. Ya. Apan liu anaké mapitulung tugas karyané. Mbok pang prasida inget nyén masih, Mbok, Luh. Yadiastun Mbok tusing ja nyaman tiang nyama tugel. Sakéwala keneh tiang nyama kelawanin Mbok. Luihan kadi rasa kapining nyama tugel, Mbok. Patuh, Mbok, kéto masih ngrasang. Beneh. Bin mani puan ada saget nyama brayané né gelah gaé. Pang beneh bedi déwék metet. Iraga kema masih nulungin ya. Oh, ales budin anaké sing kéto, Mbok. Nah, tuah mula kéto iraga saling tulung ngajak nyama braya. Saja, Mbok, Luh. Dong udiang déwék dini iteh bakal matutur-tuturan, Mbok. Suud gaé, suud karya adané. Prabot makejang magenyi, Mbok, Luh. Makejang nu maura. Saja, buin besik né, Mbok. Hah? Buin telun né kadén bakal ngetelunin buka raos i bapa. Hah? I déwék sing lantas nawang. Banten apa koné bakal gaé di ngetelun né jejaitan apa? Sing pamekas i bapa tu dé takoni bapa nak bawa jak pascat sajan to benawang ragané. Saja, pas sing pelih nyén i déwék nyemak gaé. Jalan paling melah takonang malu kén i bapa lan, Mbok. Dén malu. Yo, nyama dija né, yo, nyama dija né. Ih, saja. Lali jén kaé. Pendiang keneh dadi engsap saja kapin Mbok tiang i Mbok, Luh, Bella. Ah, ya. Dija nak pragat melali. Kalau nak mula jang melali kan paling pekel ya, paling liu dayané. Iraga magarapan ajak dadua, ya lén-lén ba ya melali, belen kan gaéné. Saja, Mbok, kéwala, Mbok, Luh. Yadiastun buka kéto nyén algol Mbok tiangé. Da pesan nyén Mbok melihang, Mbok. Mbok adané nyaman tiangé paling kelih, paling wayah. Pang prasida nyén Mbok mapitutur ané melah. Nak da nyén mula, biagan, Mbok, nah. Nak mula isin gumi. Ada né luung, ada né jelék, ada né anteng cara ilung ajak Mbok, ada ya né lengit. Nak mula isin gumi cadané. Saja, Mbok, Luh. Yén kéto pang senggalan kasép lan ambil ngalih, Mbok, Luh. Ya.